So good morning, everybody. Buenos días a todos. Sadly, it's our last morning. Tristemente es nuestra última mañana, But as we often say, this is the icing on the cake. pero como se suele decir, esta es la cerecita de la guinda del pastel. We have the pleasure again of hearing Dr. Fernando Y tenemos el placer de volver a escuchar esta mañana al doctor Fernando, and then Dr. Wilf Sherry this morning. quien va a compartir con nosotros. And I know you've all read the instructions about making sure your keys are handed in and you have checked out. Seguro que todos habéis seguido las instrucciones para poder salir de este lugar convenientemente. But just put that all to one side at the moment. ¿Qué tal si ahora olvidamos todos esos aspectos a un lado? Forget the packing you haven't done, Porque ya las maletas seguramente ya están hechas. the things you've forgotten, No trates de acordarte de lo que has olvidado, last minute running around, las cosas de última hora, and just be at peace. y vamos a tener tranquilidad. And so I would like to invite Dr. Fernando once again to Así que ahora come mismo volvemos a invitar al doctor Fernando una vez más, and present our last Bible study. quien va a presentarnos el último estudio bíblico. Thank you very much. Muchas gracias. To control the time. Para controlar el tiempo. Buenos días. Good morning. Esta es la última exposición This will be our last exposition. y no quiero olvidar de abordar And I don't want to forget to talk about una realidad a veces muy cotidiana de cada uno de nosotros, a daily reality of all of us, que es el fracaso y el error. which is failure and to be mistaken. Porque no somos perfectos ni perfectas, Because we are not perfect. porque aspiramos a más de lo que queremos ser, We aspire to be more than what we are. aspiramos a más de lo que somos, perdón. We aspire to be more than what we are. Y esa tensión que siempre tenemos entre lo que deseamos ser y lo que somos a There's veces this tension between what we would like to be and what we are. nos genera muchos problemas. Sometimes that generates lots of problems. Hoy vamos a recordar una historia Today we are going to remember a story, también muy conocida, also very well known, que es la negación de Pedro. which is Peter's denial. Y me gustaría que cuando vayamos desarrollando el tema, And I want us, as we develop this theme, os fijéis cómo el Señor restaura a Pedro. just pay attention to the way Jesus restores Peter. Porque es el patrón que el Señor sigue con cada uno de nosotros. Because that is the pattern that the Lord uses for each of us. Vamos a leer en Lucas 22, 31 al 34. Let's go to Luke chapter 22, verses 31 to 34. Dijo también el Señor: He's reading in Spanish, let us read in English at the same time. Simón, Simón, he aquí Satanás os ha pedido para zarandearos como a trigo, pero yo he rogado por ti, que tu fe no falte, y tú, una vez vuelto, confirma a tus hermanos. Él le dijo: Señor, dispuesto estoy a ir contigo no solo a la cárcel, sino también a la muerte. Y él le dijo: Pedro, te digo que el gallo no cantará hoy antes de que tú niegues 3 veces que me conoces. ¿Sabéis que luego esto sucedió? You know, Pedro, yes, you know well that this is what happened afterwards. de So forma deliberada, niega 3 veces al Señor en público, Peter, in a deliberate way, denied Jesus 3 times. se comportó de forma cobarde, He behaved in a very cowardly way, muy por debajo de sus very, expectativas, very much under his expectations. y la historia no termina aquí, But felizmente. the story does not finish there. Quiero que vayamos a otro texto Let us go now to another text en el cual Juan where John, the evangelist John, nos revela cómo el Señor trató esta cuestión. shows us how the Lord dealt with this question. Juan 21, John- versículos 14 o 15 al 29. John 21, verses 15 to 19.
Cuando hubieron comido, Jesús dijo a Simón Pedro: Simón, hijo de Jonás, ¿me amas más que estos? Le respondió: sí, Señor, tú sabes que te amo. Él le dijo: apacienta mis corderos. Volvió a decirle la segunda vez: Simón, hijo de Jonás, ¿me amas? Pedro le respondió: sí, Señor, tú sabes que te amo. Le dijo: pastorea mis ovejas. Le dijo la tercera vez: Simón, hijo de Jonás, ¿me amas? Pedro se entristeció de que le dijera la tercera vez: ¿me amas? Y le respondió: Señor, tú lo sabes todo. Tú sabes que te amo. Jesús le dijo: apacienta mis ovejas. De cierto te digo, cuando eras más joven te ceñías e ibas a donde querías. Mas cuando ya seas viejo, extenderás tus manos y te ceñirá otro y te llevará donde no quieras. Esto dijo, y recordar este versículo, esto dijo dando a entender con qué muerte había de glorificar a Dios. Y dicho esto añadió: sígueme. He would like to emphasize the last verse, which says this he said to show by what kind of death he was to glorify God. And after saying this, he said to him, follow me. Fijaros, Pedro era un pescador con experiencia, Peter was an experienced fisher. experto, He was an expert, con antigüedad old fisher en el desempeño, in this profession. y de repente abandona todo esto que él sabía hacer And suddenly he forsakes everything that he knows very para well how to do hacer algo que no sabe hacer, in order to do something that he doesn't know how to do, que es seguir a Jesús. which is to follow Jesus. Imagínate que te envían a una unidad en la cual no sabes hacer nada. Imagine that you are sent to an unit at the hospital where you don't know how to do anything. O te encomiendan enseñar una asignatura que no tienes preparada. Or they charge you for you to teach a subject that you don't know. Y sin embargo, Pedro, con ilusión, abandona lo que sabe, la seguridad de lo que sabe, Nevertheless, Peter gladly forsook the security of what he knew para sumergirse en lo que no sabe, in order to be submerged in something that he didn't know. en la incertidumbre And the y uncertainty en el riesgo. and in the risk. El Señor habla con una metáfora agrícola que tiene una enorme fuerza expresiva. The Lord speaks with a metaphor of agriculture which is very, very meaningful. Él dice: Satanás os ha pedido para zarandearos como a trigo. He says, Satan has asked you to sift you like the wheat. Mis dos abuelos, materno y paterno, My two grandfathers fueron labradores. were agricultors. Sembraban la tierra y recogían el fruto de la They were tierra. farmers. They would sow the grain and they would reap the harvest. Cuando yo era un niño pequeño, yo iba a visitar a mis abuelos When I was a child, I would go and visit my great parents. y sobre todo en verano participaba de todo ese proceso de recoger el trigo, agitarlo, trillarlo, veldarlo y recoger el grano. And especially in summer time, I would participate in this process of harvesting the wheat, sifting it and putting it in the place. Porque para obtener el grano hay que separarlo de la paja. Because in order to obtain the grain, it is necessary to separate it from the chaff. El trigo como planta no nos sirve. The wheat as a plant is not very useful to us. Necesitamos separar el trigo de la paja. We need to separate the wheat from the chaff. Es decir, distinguir lo esencial de lo accesorio. We need to separate what is essential from what is secondary or accessory. Y eso es el proceso de la vida And that is life's process por el que todos pasamos. through which we all need to go. Y fijaros, la vida creyente, la vida cristiana, la vida de fe, incluso la vida de cualquier persona, Christian life and even the life of anyone no es cómoda. is not comfortable. Eso es una ilusión. That is just an illusion. Soñamos con una vida cómoda. We dream of a comfortable life, Peleamos por una vida cómoda. fight for a comfortable life. Queremos, como en el Salmo 23, quedarnos donde está el oasis, el agua, la sombra. We want to be like in Psalm 23, in that place that is full of water and green pastures. Pero nosotros no controlamos la dinámica de la vida. But we cannot control life's dynamics. De tal manera que nos sorprende
cuando nos lleva fuera de nuestra zona de in confort. such a way that we are always shocked when we are taken out of our comfort zone. Cuando el Señor nos pone en esas situaciones, no es para quebrarnos, When the Lord places us in those kind of situations, it's not to break us, es para depurarnos, but it is to purify us, para quitar lo accesorio, to take away what is useless, y quedarnos con lo esencial. so that we can keep what is essential. Por eso la vida debe ser un ir desprendiéndote de cosas That's why in life we need to constantly to be getting rid of things más que cargarte de cosas. more than carrying more and more things. Hay gente que acumula cosas There are many people that A lo largo de la accumulate more and more things y uno throughout dice, their bueno, lives. he acumulado un montón de cosas, They said, I have ahora accu- soy feliz They said, I have porque tengo un accumulated. montón de cosas. They said, I have accumulated so many things, and therefore I am very happy. ¿Y qué dijo el Señor? But what did the Lord say? Qué necio eres. You are a fool. Esta noche vas a morir. Tonight. Y todo lo que has acumulado, ¿dónde quedará? Tonight you are going to die. And all the things that you are accumulated, what is going to happen with those things? Por lo tanto, la vida es un proceso de empobrecimiento. Therefore, life is a process of getting poorer and poorer De lo visible concerning the visible things, para enriquecer lo invisible. so that we can be enriched in what is invisible. Pedro hace una declaración ingenua, Peter speaks with naivety. porque Pedro es sincero, Peter is sincere. ama al Señor, He loves the Lord. cree que puede llegar hasta donde sea por Él, He believes that he can do anything cree for que his puede Lord. incluso acompañarle hasta el final, He even believes that he can accompany his Lord until death, until the end, incluso hasta la muerte. even till death. Detalles de Pedro son interesantes conocer. ¿Recordáis cuando estaban orando en el Monte de los Olivos, tenía guardadas un par de espadas? Do you remember when they were in the mountain of Olives? Peter was the one that was keeping two swords Para defender al Señor de cualquier amenaza, to defend his Lord from any threat. él se bastaba para hacerlo. And he was enough to do that. Él podía hacerlo. He was able to do that. Estaba comprometido con He hacerlo. was committed. Por lo tanto, esta afirmación era completamente lógica. So this statement that he made was pretty logic, understandable. Señor, yo solo puedo. Lord, I can do it Estoy myself. tan seguro de mí mismo I'm so sure about myself que sé que puedo hacerlo. that I know that I Yo can do solo. it on my own. Sin embargo, eso es una ingenuidad peligrosa, Nevertheless, that's a dangerous naivety porque la vida because life nos sorprende. surprises us. Y cuando Pedro, valientemente, porque fue el único de los apóstoles que se acercó al Sanedrín, Let's bear in mind that Peter was pretty bold because he was the only one among the apostles that went to the Sanhedrin. quiso hacer valer esta afirmación, He wanted to prove that his statement was truth, llegado el momento de la verdad, fracasó. but at the right moment, he failed Porque se desconectó de Dios, because he disconnected himself from God, se desconectó de los demás from other people. y dijo, yo solo puedo. And he said, I can do this on my own. Ningún creyente puede vivir solo su fe. No one believer can live his faith just on his own. Necesita de los demás porque los demás creyentes le traen también a él la presencia del Señor. We need the others because the other believers also bring to us the presence of God. Otro detalle interesante. ¿Recordáis en el versículo segundo de la negación de Pedro? Que le dice el Señor, Maybe you remember in the second verse that we read in the beginning in Peter's denial. he rogado porque tu fe no falte. Jesus said, I have prayed so that your faith will not fail. Y una vez vuelto, But once you come back, confirma a tus hermanos. confirm your brothers. Nos hemos planteado que nuestras experiencias de fracaso Have we ever thought that our failure experiences pueden ayudar a otros. can help other people? Mira, yo cuando veo a alguien que nunca ha fracasado, When I see someone that has never failed, no me lo creo.
I just don't believe this No me person. identifico con él. I cannot identify myself Me with parece him. falso. I think it's fake. Me parece, como decimos en España, un postureo. It's fake. Pero cuando alguien se muestra vulnerable, But when someone shows himself or herself vulnerable, cuando muestra sus when fracasos he shows his failures de forma honesta, in an honest way, de alguna manera tú dices, tenemos conexión. somehow you tend to say, we have a connection. Porque en el fondo yo soy como tú. Because deep down, I am just like you. Por lo tanto, Therefore, las experiencias de fracaso no solamente nos pueden servir a nosotros para aprender, failure experiences that we have don't only help us for us to learn, sirven para confirmar también but also they are very useful to confirm a los demás. or to affirm other people. Mirad, el fracaso, estamos hablando de fracasos grandes, no de fracasos pequeñitos. We're talking about big failures, not little failures. Cosas con impacto. Things, impactful things. Y fijaros, el fracaso, por una parte, los errores y fracasos hacen daño a otros On one hand, our mistakes and our failures can hurt y other people, también nos hacen daño a nosotros and mismos. they can hurt us. Una forma de fracaso A es way- el pecado. Yeah, a way of a type of failure is sin, De hecho, viene de la palabra errar el blanco, como sabéis. because the original word in Greek means not to hit the aim. Y el pecado en esencia But the sin, in essence, es una forma de agresión Es- contra los demás is a way of aversion against other people y contra nosotros mismos. and also against ourselves. Pedro, ¿cómo se siente? How does Peter feel? Sacudido por fuera y por dentro. Shaken inside and outside. Esa metáfora que el Señor ha usado antes, sacudidos como a trigo, That metaphor that Jesus used, shifted like wheat, la experimenta vivamente. he experiences it in a very real way. Y mirad, vivimos en una cultura We live in a culture que es la cultura de la vergüenza that is the culture of shame y de la culpabilidad. and guilt. Da igual que no sean creyentes. Doesn't matter if they are not believers. Cuando sucede algo malo en tu trabajo, When something bad happens in your work, En tu familia, or in your family, en tu vida, in your life, ¿qué es lo que buscamos primero? what is it the first time that we tend to look for? Un culpable. A guilty one. ¿Quién es el culpable de esto? Who is responsible for this? Who is guilty for this? Y sin embargo, la cultura en la que nos introduce el Evangelio Nevertheless, the culture in which the gospel leads us to es justamente la contraria. is just the opposite. El Señor se ha llevado la culpa, The Lord has taken away on himself our guilt. ha quitado la vergüenza Has taken porque away somos the valiosos shame because we are valuable, we are precious. y nos introduce en la responsabilidad. And he introduces us into responsibility. ¿Recordáis lo que pasó en el Edén? Do you remember what happened in the Garden of Eden? Adán y Eva se avergonzaron. Adam and Eve were ashamed, Es un resultado de la caída, which is the Es- outcome of the fall. un resultado de la desconexión. It's an outcome, a result of this disconnection. Una cultura desconectada de Dios A culture that is disconnected from God termina en la vergüenza. ends up in shame. Y sin embargo Jesús nos llama a la responsabilidad. Nevertheless, Jesus is calling us to responsibility. Vamos a dar un paso más con esto. Let's take another step forward with this. A veces la batalla más dura Sometimes the hardest battle no es tanto en la fe, y quiero explicarme. is not so much with faith, and I want to explain this. No es que tengas tú mucha fe o poca fe, It's not that you have a lot of faith or little faith, sino cómo trasladas esto a la práctica. but how do you take this into practice? Y lo que enlaza la fe con la práctica What links faith with practice es la ética. is ethics.
porque es lo que nos induce, nos motiva, nos empuja a actuar de una u otra manera. Because that's what motivates us to act in a certain way. De hecho, a veces podemos caer en la contradicción de decir que tenemos mucha fe In fact, sometimes we can fall into the contradiction of saying that we have a lot of faith, y nuestra ética no refleja en absoluto nuestra fe. while our ethics is not or are not reflecting our faith. Por at all. eso el debate ético es fundamental. So therefore, the ethical debate is fundamental. Jesús apeló constantemente a las dimensiones éticas de la fe. Jesus would appeal constantly to the ethical dimensions of No life. podéis tener los mismos valores que el You mundo. cannot have the same values No as podéis the world. comportaros igual. You cannot behave in an equal way. ¿Y sabéis dónde se ve perfectamente esto? And do you know where we can see this perfectly? En el Sermón del Monte. In the Sermon of the Mount. Todavía más concretamente, Even more precisely, en las in the bienaventuranzas. Beatitudes. Lee las bienaventuranzas Read the Beatitudes y extrae los valores que aparecen allí. and get all the values that are there contained. Ese es el modelo. That's our model. Voy a dejaros con 5 ideas. I would like to leave five ideas with you. Ayer eran 5 piedras, You remember there were 5 stones? hoy 5 ideas. Today, 5 ideas. La primera, First one, lo que se opone al miedo what opposes fear no es el valor, is not courage, es el amor. but it is love. Voy a explicar esto. Let me explain this. Me acuerdo I remember cuando tuvimos a nuestro primer hijo. when we had our first son, our first child. Cuando mi mujer estaba embarazada, veías crecer al niño, porque crecía la barriga, When my wife was pregnant, you would see the child growing because the tummy was growing. las ecografías mostraban a una criatura que crecía, The echographies would show a creature that was growing and growing. y mi mujer preparaba todo para, llegado el momento, And my wife was preparing everything so that in due time, que el niño tuviera un sitio, ¿no?, donde estar. the child would have a place where to live. Y recuerdo que pocos días antes del parto, And I remember just a few days before the delivery, yo estaba contemplando la cuna vacía I was gazing at the empty cradle. y me decía, aquí va a haber un niño. And I was saying to myself, there's going to be a child here. Y digo, ¿yo cómo lo recibiré? How am I going to receive this child? ¿Cómo me afectará? How is this going to affect me? ¿Cómo afectará la relación con mi mujer? How is this going to affect my relationship ¿Cómo with my wife afectará a mi trabajo? and my work? Cuando vi al niño bueno, yo estuve en el parto y me entregaron al niño y I lo was recibí. I was present in the delivery and they put the baby in my arms. Y luego cuando lo vi en la cuna, And when I saw him and the cradle, en la cuna que antes estaba the vacía, cradle that had been empty before, no pude evitar sentir I couldn't stop that que lo feeling amaba. that I just loved him. Y de repente me sentí valiente. And suddenly I felt such a boldness. Tenía muchas dudas, I had lots of pero doubts, dije, vamos a por todo. but I said, let's do it. Cuando tuve el segundo hijo, When I had our second Pensé- child, I thought, ¿le querré tanto como el primero? shall I love him as much as the first one? Tenía esta pregunta. I had this question in my mind. Y resulta que llegó el segundo y sí. And when he came, yes, I loved him the same way. Es muy curioso que el apóstol Juan, sobre todo el apóstol Juan, sea muy sensible a esta cuestión. It's interesting that especially the Apostle John is very sensitive La to this question. clave de todo es el amor. The key for everything is love. El amor nos conecta, Love is the thing that nos connects hace us, ser valientes, that makes us being nos hace bold, salir de nuestra zona de confort, come out of our comfort zone. nos hace ir más allá de nuestros It límites, helps us to go beyond our limits. nos hace asumir retos que parecían It makes imposibles. us to assume some risks that were unheard of before. Y el patrón lo da el mismo Dios. And God Himself is the one that Que is no- giving us His pattern. En el Jesús, que no In estimó Jesus. el ser igual a Dios como cosa que aferrarse, Filipenses 2,
In Philippians 2, when it says that Jesus didn't hold to the reality of being like God, Y que as la something to motivación- hold to, Y que la motivación para hacerlo fue el amor. but the motivation for which he got rid of many things was his love. ¿Cualquier tipo de amor? Any kind of love? No. No, not any kind of love. Es el amor deliberado. But we're talking about the deliberate love. Yo escojo amarte. I choose to love you. Escojo hacerlo. I choose to do it. No es algo que simplemente, ay, es que tenemos química. Not only that, there is a chemistry between us. Me llevo bien contigo, I get on pretty well with you. conectamos, We connect. con él no. Not with him. Sorry. Sorry. Es un amor deliberado, It's a deliberate love. fruto de la elección y la responsabilidad. Fruit of your choice and your responsibility. Luego hablaremos de esto un poco más. We'll talk about this later on. Segunda idea. Second idea. Aunque hayamos fracasado, Although we have failed, podemos reconocer al Señor en el camino. we can recognize Jesus in the way. Pedro, sabéis que después de que negó al Señor, se hundió completamente. You know that Peter, after he denied Jesus, Peter went into a deep depression. Se decepcionó He was- totalmente de su idoneidad para seguir al He was Señor so disappointed with himself. He saw himself so unsuitable. y dijo, yo abandono. And he said, I give up. Y volvió a pescar. And he went back Nos to cuenta el fishing. Evangelio de Juan que cogió, se metió en una barca con sus colegas, con sus... And the Gospel of John tells us that he went again into the boat and he took some of his friends. Fueron a to fish. pescar. They went to fish Y no pescaron nada. and they didn't fish anything. Y dijo, jo, He yo antes por lo menos sabía pescar. said, oh dear, before at least I knew how to fish. Mi vida no puede ir peor que esto. My life cannot be worse than this now. Y entonces aparece un hombre, ellos están dentro del mar pescando, And y they're- aparece un hombre en la playa. They're in the boat, in the sea, and suddenly they saw someone walking on the beach. Y les dice, no pesquéis allí, pescad allá. And that guy tells them, hey, don't fish over there, fish over there. Pero desesperado diría, ¿qué más da? And Peter was so much in despair Echó that he las said, redes. okay, let's do it. He cast the nets, Y entonces recordó and suddenly he remembered la pesca milagrosa. a miraculous fish. Y entonces reconoció al Señor. And then at that moment he recognized the Lord. Y dice Juan, And John says, Pedro estaba en su barca, Peter was on his se boat. despojó de la ropa And he took off his y se garments lanzó al agua and he threw himself to the para water llegar a la playa, to reach nadando, the beach swimming sin esperar a los demás, without waiting for the others porque amaba al Señor. because he loved the Lord. Quería explicarle He wanted to explain lo que había pasado, what had cómo happened, se sentía. how he felt. No dudéis de que aunque fracasemos una y mil veces, There is no doubt that even if we fail 1 and 1,000 times, no importa la dimensión del fracaso, it doesn't matter the dimension of your failure. sabremos reconocer de nuevo al Señor en el camino. We will be able to recognize Jesus again in our way. En nuestra responsabilidad estará si le seguimos o no. Yes, it will still be our responsibility whether to follow him or not to follow him. Tercera idea. Third idea. La restauración significa reconectar las relaciones. Restoring means to reconnect relationships. Y aquí es clave el perdón. And here the key thing is El forgiveness. perdón es la llave poderosa Forgiveness is the powerful key que permite que los seres humanos podamos superar las ofensas que continuamente nos hacemos which entre allow nosotros. us human beings to go over the offenses that we constantly receive. Y fijaros que Jesús no le echa en cara a Pedro nada. And pay attention that Jesus doesn't rebuke Peter at all. He doesn't reproach anything. No dice, Pedro, me has decepcionado. He doesn't say, Peter, Tú mucho, muy valiente, pero a la hora de la verdad, Peter, you said you were very bold and now
Nosotros sí lo hubiéramos hecho, ¿verdad? Maybe we could have done something like that, right? Me has decepcionado. You have disappointed me. Porque cuando alguien está herido, When someone is really hurt, está molido, is crushed, lo último que necesita es un sermón. the last thing that he or she needs is a sermon. Lo que necesita es compañía, What he needs, she needs is company, es acompañar, is to be accompanied, no sermonear. not to be sermoned. Pero los seres humanos somos muy dados a decir a los demás lo que tienen que hacer. But we have, as human beings, the tendency of saying people what they have to do. Y así decimos, no, tienes que hacer esto, y te vas. And we say, you have to do that, and then you go away. Arréglatelas tú. You manage yourself. ¿No? Hay que estar. ¿Os dais cuenta de la importancia de la enfermería? Do you realize the importance that nursing has? De todo el ámbito de acompañar, And in all in what we are talking about accompanying, que eso es cuidar. and that is to take care of people. Vamos a dar un pasito más Let's take vamos a one hablar step forward and talk about de un juego de palabras que a word game Juan usa, that John uses, pero que no se aprecian en las traducciones que se hacen en otros idiomas. but that we have not been able to see in our translations. ¿Quién ha leído o conoce el libro de C.S. Lewis, Los Cuatro Amores? Who does know the book written by C.S. Lewis, The Four Loves? Tenéis que leerlo. You have to read that book. The Four Loves by C.S. Lewis. Así como los hebreos tenían palabras muy polisémicas, In the same way that Hebrews had some very polysemic words, casi eran palabras metafóricas. O they sea, were almost like metaphoric words. los griegos son un poco la inversa. The Greeks were a little bit the opposite. Les encanta precisar exactamente qué es lo que quieren decir. They like to say precisely what they want to say. Y entonces tienen palabras muy concretas. Therefore, they have some concrete Les words. interesa mucho el concepto, la They're definición, very much interested in the que concept, quede claro. so that it's clear. Y tienen 4 palabras diferentes para el amor. And they have 4 different words for love. Primera de The ellas, first of them, estorgué. storge. Es el amor de la costumbre. Storge is the love of the Es custom. cuando uno se acostumbra a algo y lo echa de menos cuando no lo tiene. It's when one is used to something and misses that when it's not there. Puede ser un libro, It can be a book, puede ser una a relación, relationship, puede ser montones de cosas. can be many things. Es el amor, oye, siempre estás conmigo, te vas, It's a love that you are here always with Le echo me. de menos. You go, I miss him. otros dicen que sería como cariño. It's like you need some kind of affection. Segundo, The second type of love, eros, eros, es el amor sexual, is the sexual love, el amor físico, physical la love, atracción sexual, the sexual la interrelación attraction, sexual. the sexual interaction. En tercer lugar, filio. In the third place is phileos. Filio significa el amor filial. Is the filial love, like brotherly, Eso, amor de la amistad, it's de entre la familia, friendship, family love. entre el grupo, el amor filial. Is the filial love. Can you say that in English? Brotherhood, Brotherhood. love, something like okay. that. Okay. Y en cuarto lugar And in the fourth place, está ágape, agape, que significa el amor altruista, which means the altruistic el love. amor que se sacrifica por el otro, The love that sacrifices itself for others. el amor que piensa en el The otro. love that thinks of others. Curiosamente, en el texto de Juan, el original, en la Curiously, redacción original, in the original text of the Gospel of John, hay un juego de palabras there is a word game con los términos filio y ágape. with the terms phileo and agape. Cuando la primera vez Jesús le dice a Pedro, Pedro, ¿me amas?, When the first time Jesus asks Peter, "Do you love me?" usa el término ágape. he uses agape. Y Pedro dice filio. And Peter says phileo. La segunda vez, en la segunda pregunta, In the second question, Jesús vuelve a usar el término ágape Jesus again uses the term agape. y Pedro dice filio. And Peter responds phileo. Y la tercera pregunta, And the third time that he asks the question,
Pedro sigue usando el término filio Peter keeps using the term filio, y Jesús usa el término filio. and Jesus uses the term filio. Interesante. Interesting. Pedro quiere decirle a Jesús Peter wants to tell Jesus, y se abre delante de él. and he opens up before No him. quiere aparentar nada. He doesn't want to appear anything to No make. quiere decir, sí, Señor, yo te amo como tú me amas. He doesn't want to say, yes, Lord, I love you the way that you love me. Si lo hubiera hecho, hubiera demostrado que no había aprendido nada. If he had done that, he would have shown that he had learned nothing. Pedro se muestra tal y como es. But he shows himself just Le as está he diciendo al is. Señor, llego hasta aquí. He's saying to the Lord, hey, this is the level that Estos I son mis reach. límites. These are my limits. No puedo ir más allá. I cannot go beyond them. Y Jesús lo que hace And what Jesus does es decir, is to say, bajo a tus límites. I go down to Me your encuentro level. contigo. I want to have an encounter No with you. permanezco en mi amor perfecto I don't stay up there in my, Y hasta que no llegues in a my este perfect nivel- love, and until you reach this level, no podemos tener una conexión. we cannot have a connection. No. No. Entiendo tus límites I understand your limits, y actúo en consecuencia. and I act accordingly. Esto es una pasada. This Dicho así en is, coloquial. this is cool, Ok. very cool. Porque a partir de Jesús, como ya comenté el primer día, si no creo As I más, said on the first day, if I remember well, Dios tiene un conocimiento de nosotros experiencial. God has a knowledge of us which is an experiential knowledge. Dios siente como nosotros, God comprende feels- nuestro God sentimiento feels like us. He understands our feelings. y cuando nos abrimos delante de Él, When we open up before Him, Él lo entiende, He understands it pero porque lo ha pasado. because He has gone through it. Si recordáis en la Biblia, If you remember in the Bible, se condena muchísimo, se condena? se condena The Bible condemns in la a actitud strong way del fariseo, the Pharisees' attitude aparentar que. to appear to be something. Y en cambio, se muestra que cuando tú te derramas delante del Señor, cuando te muestras cómo eres, But when you pour yourself before the Lord, when you show yourself just as you are before the Lord, Dios lo entiende. God understands. Incluso en el fracaso, Even in the midst of failure, incluso en el pecado. even in the midst of sin. Así pues, la clave está Therefore, the key is en que Dios se acerca a nosotros the fact that God comes close, y desde closer nuestra to propia us. realidad nos llama. And He calls us from our own vincula a reality. nosotros. He links Himself with us. Quiero recordar, tenemos tiempo, I would like to quiero remind- recordar otro suceso impresionante, en otra narrativa de la Biblia, es would la like- historia de Job. I would like to remember briefly the story of Job. Job es alguien justo, Job was someone who was righteous. a que también el diablo quiere decirle a Dios, zarandéale. And also the devil wants to say, hey, A ver qué pasa. sift him, and look what happens. Y resulta que Job mantiene su integridad. Job kept his integrity. Pero a la vez que mantiene su But in integridad, the same way that he kept his y integrity, quizá por eso mismo, and perhaps because of that, tiene dudas terribles acerca de Dios. he has terrible Tiene doubts dudas about acerca de su God, bondad. about his Tiene goodness. dudas acerca de su propósito. He doubts about his purpose. Incluso llega a Even- decir, quiero morir. Even he says, I want to die. Pero vienen los amigos de Job But Job's friends come to him, y le dicen lo que tiene que hacer. and they tell him what he has to do. No digas eso. No, don't say that. No pienses así. No, don't think like Eso that. que estás sintiendo no es verdad. What you are feeling is not right. It's not true. Olvídalo. Forget about Haz it. como que no está. Pretend that it's not there. Y Job va transitando por todo ese proceso And Job goes through all this process de superar todas las pérdidas que ha tenido. overcoming all the losses that he has experienced. Al final del libro de Job, At the end of the book of Job, Dios se aparece God appears. y le dice a los amigos, And he say- apartaros, and he says to the no friends, tenéis ni idea, Hey, please get out of here. You don't have a clue. y reivindica la figura de Job. And Dice, es íntegro. he supports
Job. And he says he is an integrate man. porque se muestra como es. Because he shows himself just as he Y is. entonces Job hace una declaración impresionante. And then Job Está al final del capítulo, o sea, en el capítulo 42 de makes an Job. incredible statement in chapter 42. Dice, voy a hacer una transliteración. Yo, las cosas que he pensado de ti, Oh, the things that I have been thinking about you. las cosas que pensaba acerca de... Oh, the things that mi I situación. that I thought about my own situation. Y dice, de oídas And he said, te había oído. I had heard you from my ears, ¿Cómo termina? And then Mas ahora mis ojos but te ven. now I see you with my eyes. Mas ahora mis ojos te But ven. now I see you with my eyes. Por tanto, Therefore, la forma de superar el fracaso the way of overcoming failure y el pecado no es and sin esconderlo, is not to try to hide it. no es enterrarlo, It's not to try to bury it. no es decir, no pasa nada, It's yo not to sigo say- siendo igual It's que not, siempre, it's not to say, it's okay, I will always be the same person. sino admitir y ser muy honesto But to be very honest con nuestros fracasos y with debilidades our failures and weaknesses delante del Señor. before the Lord. Y por extensión, si me permitís, And also, a veces el Señor sometimes the se Lord muestra a través de buenos amigos. shows himself through some friends. Es bueno que tengas un par de buenos amigos It's good that you have at least a couple of good friends. que puedan recibir todo eso que te está pasando, Friends that can receive all that is going on inside para of que you. el Señor os pueda usar como el ruido en la roca. So that the Lord can use them as the hit, the ¿Os acordáis noise del callado on the en la rocks. roca? Do you remember El the golpeo en la staff roca. hitting the rock? Vamos a dar un paso más. Let's go forward. Imaginaros la situación. Pedro ha fracasado 3 veces. Imagine the situation. Peter has failed 3 times. 3 negaciones 3 denials. deliberadas. Deliberate denials. 3 alzamientos. 3 alzamientos. Cuando caes, que te levantas. Ah, 3 okay. 3 levantamientos. times that he came up. 3 restauraciones. 3 restorations. 3 afirmaciones. 3 affirmations. Y dice algo el Señor que recoge Juan, And he says something that John que says, es muy interesante. which is very, very interesting. Le dice algo enigmático, ¿no? It's quite enigmatic. Es tan enigmático que el propio Juan, It's so enigmatic that Tiene que John explicarlo. himself explicarlo, has to explain it. dice en Juan 21, This is in John 21, 18-19. 18 and 19. De cierto te digo, Verily, verily, I say unto cuando you, eras más when joven, you were young, hacías lo que querías. you did basically what you wanted to do. Cuando seas viejo, When you grow older, extenderás tus manos, you will extend your hands, te ceñirá otro, and another te vestirá person otro y te will- llevará donde no quieras. will put you the garments and will take Si you lo where, dejamos aquí, where you don't want to go. si lo dejamos aquí, If we stop here, cuando nos hacemos viejos, necesitamos que nos cuiden. we grow older and we need someone to take care of us. Pero Juan quiere aclarar estas enigmáticas But palabras. John wants to clarify these enigmatic words. Versículo 19. Verse 19. Esto dijo, This he said, dando a entender con qué muerte había de glorificar a Dios. talking about the kind of death with which he was going to glorify God. Sabéis que la tradición dice que Pedro fue crucificado boca abajo. According to tradition, Peter was being En crucified upside down. Thank you. In Rome. ¿Tú sabes lo que debió ser para Pedro en aquel momento que dudaba de su idoneidad para seguir al Señor? Can you imagine what to Peter meant at that moment when he was doubting about his suitability, De su capacidad of para his ser fiel. ability to be faithful? Que el Señor le dijera, el día que mueras seguirás siendo fiel. That Jesus would tell him, the day that you die, you will ceñirá otro, continue to be Te faithful. llevará donde no quieras. Extenderás tus manos You will extend your hands and it will be another person who will cover you and take you where you don't want to go.
¿Sabéis por qué vamos a ser fieles? You know why we are going to be faithful? Porque Dios es fiel. Because God is faithful. Porque no nos dejará ni desamparará. Because He's not going to forsake us, He's not going to leave us. Carlos. Porque caminará a nuestro lado aunque no le veamos. Because He will walk by our side even when we don't see Him. Porque alimentará nuestra vida cuando no le veamos. Because He will accompany us when we don't see Him. Porque nos hablará aunque en ese momento no le entendamos. He will speak to us even although we cannot understand Him A través sometimes. de muchas señales indirectas. Through many indirect signs. Y última idea. And the last idea, El Nuevo Testamento dice algo también enigmático. the New Testament says another enigmatic thing. Pablo en 2 Corintios Paul in, capítulo 4 Paul in 2 Corinthians chapter 4 dice una verdad como un templo. says an enormous truth, Y es que nuestro hombre exterior is that our outer self se va a is desgastar. wasting away. Vamos a pasarlo mal. We're going to have Vamos a sufrir. some difficult times. We're Y going to eso suffer. nos va a afectar. And that is going to affect us. Pero el interior crecerá. But our inner being is going to grow. Es la invulnerabilidad esencial. It's the essential invulnerability. Es nuestro corazón It is our heart. estará blindado. Our heart will be secured. Podremos sufrir. De hecho, vamos a sufrir. Yes, we can suffer. In fact, we are going to suffer. De hecho, a veces tenemos una visión demasiado optimista de lo que es ser un discípulo. Sometimes we have a too optimistic vision of what to be a disciple means. En el sentido de que parece que esto de ser creyente, ¡guau!, es un chute de energía diario. In the sense that it's just a high of energy. Cada día vamos a salir, And we tend to think that nos vamos a renovar, every day we're going to go with strength and are going to be renewed. pero nuestro hombre exterior But our outer self se va a desgastar. is wasting away. Va a notarse, And it's going to be noticeable. van a notarse las heridas, And you're going to vas a tell. llevar cicatrices, You're going to have some wounds de and cosas que te han some pasado. scars of things that happened pero to you. tu corazón But your heart será invulnerable, will be invulnerable, tal y como fue Jesús. such as Jesus' heart. Voy a usar una metáfora para explicar esto. I want to use a metaphor in order to explain this. Los árboles, sabéis que los árboles son seres vivos que pasan por etapas también. You know, the trees are living beings that go through stages in life. Les afectan mucho las estaciones del año. And the seasons of the year affect them. Y entonces lo que sucede Then what happens es que en primavera y en verano is that in springtime and in summer, tienen una apariencia fantástica. they have a wonderful appearance. Tienen hojas, They están have verdes, leaves, green leaves. incluso algunos son frutales y Even tienen some of the fruto. trees bear some fruits. Pero cuando llega el otoño, But when autumn comes, las hojas se caen the leaves fall. y cuando llega el invierno, And when winter comes, sí. Tradúceme. El autobús de las 10 está esperando, faltan 30 personas. Okay, the bus that leaves now at 10 is waiting, and they're waiting for 30 people. Ha dicho 30. 30. 30 people. So if you were in the list for 30 people, you have to go because there's people inside the bus waiting for you. Así que tenéis que iros, lo siento. Si tenéis que estar en ese autobús de las 10, tenéis que salir. They will wait 5 minutes for you. If not, they leave. Wow, que pueden esperaros. Yeah, because it's people on time there. So please, Que pueden esperar 5 minutos, pero no más si no se van. Así que adiós. Bye bye. Perdón. como decía, a ver, esos 30 que se vayan. Yes, those 30 people El can Señor les leave. bendecirá igual
the Lord will bless them in an equal way than the rest. Cuando el árbol en invierno lo miras, When you see those trees in wintertime, parece que está muerto. it seems like they're dead. No tiene hojas, They don't have no tiene leaves. frutos. They don't have fruits. Bueno, no se sabe si está vivo o muerto. Well, you don't know whether it's alive or it's dead. La clave está en las raíces. But the key is in the roots. ¿Dónde están ancladas? Where are they rooted? Rooted. De tal manera que es curioso cómo los que son especialistas en plantas Those who are specialists in plants dicen que la mejor época say that the best para hacer season trasplantes, to para poder producir un cambio fundamental, esencial en una planta, the best time to carry out a deep change in a plant es cuando parece que está muerta. is when it appears to be dead. Ese árbol que se poda, That tree that is pruned, like que parece que lo dejas hecho polvo, it's and it seems to be in cuando not llegue very la nice. primavera, When springtime comes, como dice el Salmo, as the psalm says, dará su fruto it will bear its en fruit su tiempo. at its time. Muy bien, vamos a participar del Mentimeter. We're going to participate of the Mentimeter.